Yo soy de primero, ¿y tú? Así que eres mayor que yo, ¿no es así? Puedes quedártelo por haberme burlado de ti. Nos vemos, Senpai. Senpai, ¿por qué siempre apartas la mirada? Recuerda que cuando hablas con una persona, tienes que mirarla directo a los ojos. En resumen, creo que Siegfried eres tú, ¿o me equivoco, Senpai? Perdón. Por favor, no me malentiendas, Senpai. Mi verdadera intención no es reírme de tu obra. La realidad es que tanto el caballero Siegfried como tú me dan un poco de lástima. ¿Crees que yo pueda ser tu modelo de dibujo? Oye, Senpai, pude notar que llevas un buen rato inquieto. ¿Sí pudiste concentrarte o no lograste dibujar nada? Oye, ¿sí me escuchaste? Entonces, ¿te enojaste o no? Ya dime. ¿O será que es otra cosa? ¿Acaso ya te enamoraste de mí? Senpai, eres un poco... No, eres bastante... ¡repugnante! Eso es un secreto. Muy bien. Ánimo, Senpai. Ánimo, Senpai. ¡Deberías verte la cara! Dime, ¿pensaste que te iba a besar? ¿Eso creíste? ¿En serio crees que te mereces un premio? La verdad es que quiero pedirte un favor. Sé que sonará raro porque, bueno, acabamos de conocernos, pero me preguntaba... ¿quieres salir conmigo? Llámame Nagatoro, ¿de acuerdo? Vamos a llevarnos muy bien. Senpai.